kabu hpa kamung kaja mungga hpe hkap madat n-gun la nga ai, nu wa hpung masha ji npan yawng hkra ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Dahpawt kalang bai hkrung ai mungga jawm myit mang n-gun la lu na matu, Hpilipi masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 2, kaji 1 hte 2, dai re ai majaw, Hkristu hta e shadum jahprang na lam, tsawra myit hte shangwi shapyaw na lam, wenyi a kanawn mazum ai lam hte n gaw n wai nna, matsan dum ai lam lama ma nga a yang gaw, nanhte myit hkrum mangrum langai sha, tsawra myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha hta e hkan nang nga myit, dai hta nye a kabu gara ai lam shadik shatup nga mu. Ndai Chyum laika kaw mahta nna mungga ga baw hpe myit hkrum lam a npawt ngu na ga baw jaw da nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Kasa Pawlu a ten hta Hpilipi masha ni gaw myit hkrum kahkyin gumden ai lam tsawmra mi n-gun rawng ai ngu na mu lu ai. Kasa Pawlu hpe ram ram kabu shangun ai. Dai myit hkrum nga ai lam n run n hten na matu hte, ndai myit hkrum nga ai lam gaw hpa a majaw kahkyin gumdin nga lu ai, ngu ai hpe tsun n-gun jaw nga ai lam re ngu na sharin la lu ai. Ndai kaw e, lam manga hku nna tsun shadan da ai, dai hpe anhte jawm myit mang n-gun la ga. Langai gaw, Hkristu hta grin nga ai majaw re. Hkristu hta ngu ai ga si hpe grai myit shang sha na zawn nga na ka da ai lam gaw, namhpun grai kaja ai kaw tu ai hpun hte bung ai, hpun mung kaja tsawm na, asi mung ja kat na, hka kata kaw pyau rawng nga ai nga hte bung ai, shi a matu hka kata kaw yawng hkum tsup sai re ai majaw, pyaw pyau nga lu ai, ganghkau kaw pyen hkawm nga ai u hte bung ai, gyit hkang da ai lam hpa n nga yawng lawt sai, wang lu wang lang pyen hkawm lu ai. Hkristu hta rai sai teng yang lawt ra ai, kaning re prat hta byin da masa kaw rai timung, kabu myit dik pyaw chye ai. Hkristu hta rai sai gaw nga nna, lera wora htawra ni e naw gyit hkang da nna, mani pyi n lu mani ai nga jang gaw n teng ai. Lama ma e gyit hkang da ai lam sha n nga nga yang, gara hku mung n pyaw lu na re, n pyaw jang gaw, myit hkrum lam mung n byin lu na re, Hkristu hta grin nga ai lam teng yang sha, myit hkrum kahkyin gumdin nga lu ai. Lahkawng gaw kamsham ai ni a tsawra myit atsam a majaw re. Tsawra ngu ai ga si gaw tsun yang grai loi ai tatut hta yak dik ai lam re. Mungkan masha law malawng a tsawra myit gaw, tinang na matu sha re, tinang hpe bai ra na matu tsawra shakut ai. Dai majaw tsawra myit bai htang ai lam n nga jang, mana bu wa ai sat si wa chye ai. Yesu a tsawra myit gaw machyi hkam ai, si hkam ai, yawng asum jaw kau ai tsawra myit re. Dai tsawra myit hte anhte hpe mari hkrang shaw la sai. Dai majaw, kamsham ai ni a tsawra myit gaw ap nawng daw jau ai tsawra myit rai ra ai. Shi hpe tsawra ai majaw gade daram lu galaw ya ai. Shi a majaw gade daram asum hkam ai. Dai baw tsawra myit chyu sha kahkyin gumdin lu ai, makai hkak lu ai. Masum gaw, kamsham ai ni gaw Chyoi pra ai Wenyi a bunghkup da ai chyeju a majaw re. 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 13 gaw langai hte langai hpe wenyi chyeju kumhpa jaw da sai, dai ni a ntsa Karai Kasang rau nga nga ai, nga. Myit hkrum kahkyin gumdin lam byin na matu gaw, Karai Kasang a Wenyi hte anhte a wenyi kayau gumhpawn nna, wenyi sumrim makyit ngang mat ra ai. Shaloi gaw, wenyi chyeju ngu ai langai hte langai hpe Karai Kasang jaw da atsam shapraw shadan nna rau sha hpawng de lu ai. Dai Wenyi gaw anhte hpe shadaw shalan la, shachye shachyang la nna, mungga hpe chye na hkawn hkrang na tatut hkan sa lu hkra atsam jaw ya ai. Shaloi gaw, daw wa hka wa bra wa ai baw agung alau n shang sai, dai gaw Wenyi up hkang nga ai shara rai sai. Mali gaw kamsham ai ni shada matsan dum lama ai. Mahte daw kaba 5 kaji 7 kaw a lu ai tara manga kaw e matsan chye dum ai ni gaw matsan dum la ai bai hkrum na, nga matsan dum ai myit gaw a htum ai sumsing myit re. Madu Yesu gaw sumsing kaw na matsan dum myit hpe gun sa wa ai. Dai matsan dum myit hte mungkan hpe hkye la ai amu kaba hpe shachyen sai. Anhte mung matsan dum lama ai myit hte sha shada da hkye shalawt ai amu hpe galaw lu na ga ai. Masha gaw lama ma tsinyam kaw nna lawt lu yang she, galai shai wa ai, kaga wa hpe mung bai matsan dum nna karum la chye nga ai. Dai majaw, matsan dum ai myit gaw myit hkrum lam hpe shangang shakang ya lu ai, kahkyin gumdin lam a n-gun kaba langai mi rai nga ai. Manga gaw, tinang shang lawm nga ai nawku hpung hpe manu shadan myit dun nga ai. Ndai grai ahkyak ai i. 1 Korinhtu daw kaba 12 kaji 22 kaw na 27 gaw e, nawku hpung gaw Hkristu a hkumhkrang rai na shada da a dawshan ni rum nga ai, nga. Hpung masha langai gaw nawku hpung kaw myit dun ai lam n nga sai kaw na gaw, shi a makam gaw gara hku ma n chye kaba wa ai. Nawku hpung hpe mahkri shawn ai lam n nga ai bungli gaw galoi masan n sa ai. Dai ni anhte nawku hpung hpe hpa n shadu ai shingdu kayin kau nna nga dam hkawm ai hpung masha ni grai law ai, matsan mayan re. Hkristu hta daw hka nga ai sak hkrung lam gaw gade wa sak galu lu na ta? Jahkring mi rai yang myit mat na sha re. Hpung masha nkau mi chyawm ai gaw, kanang du hkawm mat wa timung, du ai shara kaw nawku hpung hpe machyu ai, tinang a buga nawku hpung de mung, galoi mung alu ni shagun ya chye ai. Dai zawn re hpung masha ni gaw gara kaw du timung, matsan mayan n hkrum na re. Hpilipi masha ni a myit hkrum ai lam gaw, kasa Pawlu a kabu gara lam hpe shatup lu ai zawn, anhte a myit hkrum kahkyin gumdin nga ai lam gaw, Hkristu a kabu gara myit dik lam hpe shatup ya lu ai ni tai nga ga, ngu na ndai mungga hte tsun ginlen dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Chye pra, chye pra garai, hpung rawng, hpung rawng garai, hkawhkam ni a hkawhkam garai, nga yawng hpe hpan ai garai. Yubak na shalawt ai wa, myihtoi hpe jaw ya ai wa, sai zawn hkyen ai, yubak sha ngai, hkye la na shi lajang ya. O Karai.